חנוכה איז אונז אויסצולערנען אז אין דיין טונקלקייט איז דא לעכטיגקייט, אין דיין טונקלקייט, אין דיינע נסיונות פון קדושה, אין דיינע נסיונות פון תורה, תפילה, עבודת השם, יראת שמים, שמירת עיניים, בין אדם לחבירו, בין אדם למקום, אין דיינע נסיונות, דיינע challenges וואס די אייבערשטער געבט דיך מיט בני חיי ומזוני, מיט צער גידול בנים, מיט נחת פון די קינדער, מיט וכו' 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 וכו', דער רבונו של עולם געבט אונז יעצט אפאר טעג, אכט טעג, וואס אונז באקן זיך אריין אמונה אז ס'איז דא ניסים בתוך הטבע און ניסים למעלה מדרך הטבע, און דער רבונו של עולם וואס האט אונז געוויזן דעמאלטס ניסים ווייזט אונז יעצט ניסים, דו ווייסט ווען איז די מצוה? משתשקע החמה עד שתכלה רגל מן השוק, דאס איז די הכנה, די טעג פון חנוכה איז א הכנה צו קענען גיין אין גלות טעג, און אונז ווייסן אז יעדע חנוכה איז מקרב די גאולה שלימה א טראפ מער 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 ביז ס'גייט קומען די גאולה אינגאנצן, חנוכה איז די התנוצצות הגאולה, אבער אין דערווייל ווילאנג אונז זעמיר אין די טונקלקייט, חנוכה איז אונזער וועג ווייזער, חנוכה איז אונזער הכנה, רבותי לאמיר זיך קענען אנכאפן מיט די לעכטיגקייט פון חנוכה, און די חנוכה זאל אונז אריין שיינען אין דעם גאנצן יאר. חנוכה איז אזוי גרויס, אז וויאזוי א איד פאלט אריין אינעם חנוכה, וויאזוי ער איז אנגעטון און וועלכע מצב ס'איז, א איד קומט אראפ פונעם ארבעט און ער נאך אינגאנצן, ער נאך אינמיטן די ארבעט די גאנצע זאך, אוי ס'קומט די זמן ער וויל כאפן די ערשטע האלבע שעה, און ער לויפט אהיים און ער גייט צינדן די הייליגע חנוכה לעכט, וואס עס שיינט די אור שיינט, ס'נישט דא קיין איין יום טוב וואס א איד קען צוגיין אזוי. די איינציגסטע מצוה איז למטה מעשרה, מעולם לא ידעו שאין למטה מעשרה, אבער חנוכה לעכט קומט רבש ע אראפ למטה מעשרה. פסח בית מבחוץ אפילו א בחור א אינגאטש וואס געפינט זיך מבחוץ לא עלינו, אפילו איינער וואס איז בצד שמאל לא עלינו, אפילו איינער וואס האלט שוין ביים שקיעת החמה לא עלינו. די איינציגסטע מצוה איז ביי שקיעת החמה און די איינציגסטע מצוה איז ביי מיעוט הלבנה סוף חודש, נישטא קיין יום טוב אין סוף חודש, ווייל איינער וואס האלט שוין ביי מיעוט הלבנה האלט שוין ביים שקיעת החמה אויב בצד שמאל אויב מבחוץ למטה מעשרה, יא. א חיזוק, דער שפת אמת טענה'ט אסאך שטערקער, דער שפת אמת שרייבט, עיקר היום טוב הזה היא לבינונים ולחלשים, ס'איז מיין יום טוב, ביי מיר דארף מען זיך שטופן חנוכה, עיקר היום טוב הזה היא לבינונים ולחלשים, ווייל דארטן קומט אראפ די שכינה הקדושה, דארטן. נישט א בחור מיינער, איך בין אויך, ער האט געזאגט עפעס צו הויכע זאכן, ס'איז למעלה, ס'איז צו הויך פאר מיר. דו האסט נישט האסט א טעות עיקר יום טוב איז יעדער ביינער מחשבים יעדער איינער נומער אכט יא ווי האט ער געזאגט די אלטע זוטשקא די נחל יצחק האט געזאגט אז די גמרא זאגט נר חנוכה שהניחו למעלה מעשרים אמה פסולה האט א בחור געזאגט למעלה מעשרה צו הויך פאר מיר פסולה ביסט אינגאנצן אפגעפרעגט ווייל די גאנצע חנוכה איז נאר למטה מעשרה לבינונים ולחלשים ביסט אינגאנצן אפגעפרעגט כאפסט נישט וואס דא טוט זיך מיט דעם יום טוב. אין חנוכה קען אלע ווערן מקורב צום אייבערשטן ווייל די ווייל ס'שטייט אין גמרא אפילו שמנים און פתילות וואס א גאנץ יאר וואס שבת טאר מען עס נישט ניצן חנוכה יא און פון דעסט וועגן איז דא מהדרין מהדרין מן המהדרין ס'הייסט אפילו די שוואכע חברה וואס זענען די שוואכסטע חברה וואס שבת נעמט זיי נישט אנעט חנוכה קענסטו צוקומען מהדרין מהדרין מן המהדרין ווייל דאס איז א נשמה יעדער איד אפילו אז ער האט געזינדיגט די ערגסטע עבירה ער האט קשר מיטן אייבערשטן מען רייסט זיך נישט אפ פון אייבערשטן, קענסטו שיינען, חנוכה שיינט מען אפילו עס איז ביינאכט, דעם דארף יעדער טאטע דארף זען צו רעדן וועגן דעם חנוכה און קוקן, און ס'איז א מצוה קלה, מען צינדט אן א ליכטעלע. כ'ווייס נישט ווי גרויס ס'איז, אונז לערנען די הייליגע חנוכה לעכט, אונז ווייס מיר מיטאמאל, אונז גלייב מיר אבער, באמונה שלימה שטייט פון צדיקים, מ'קען זיך אלעס אויסבעטן מיט חנוכה לעכט, אלע השפעות טובות. און און אז ס'שיינט אריין, ס'שיינט אויף די נשמה, דער הייליגער רבי חיים זאגט, ס'שיינט אריין אזא לעכטיגקייט צו מתקן אלע עבירות וואס מ'האט געטון אפילו חטא הידיעה וואס האט נישט קיין תשובה. יעדע תפילה פון יעדע איד, ווי ס'איז נאר און ווי אזוי ס'קוקט אויס, איז חשוב פארן אייבערשטן. דער הייליגער שמחת ישראל ברענגט אונז ארויס די יסוד גדול ביי חנוכה, דער אייבערשטער דארף דיין פעולה! ווילסט זאלסט טון וויפיל דו קענסט, כל מה שבכחך עשה, טו וויפיל דו קענסט, און דאס איז די יסוד פון חנוכה וואס אונז נעמען ארויס אויף א גאנץ יאר, מען דארף כסדר זיין מוסיף והולך מיט יעדע פעולה וואס דו טוסט, דארפסטו זיין מוסיף והולך ווייל צום סוף קומט מען אן. דער וחנוכה דער אייבערשטער תוך רחמיו וחסדיו קומט דער אייבערשטער אראפ אויף די נידריגסטע מצב וואס קען זיין, אין די נידריגסטע מציאות, די נידריגסטע מצב וואס א איד שטייט, א איד האלט זיך און ער גייט צינדן הייליגע חנוכה לעכט, קומט ער צו צו א געוואלדיגע ארט, דער אייבערשטער הייבט אויף דעם איד און ער זאגט אים קענסט אים אריינברענגען, קענסט טון, פאר דאס איז די ענין צו צינדן לעכט, דווקא משתשקע החמה ווען די זון גייט אראפ, ס'ווערט טונקל, עד שתכלה רגל מן השוק, איז מען גייט, יעדע זאך וואס מען טוט, טוט מען, דארף זיין פתח בית מבחוץ, אלע זאכן וואס מען טוט, איז אויסצורופן, טייערע אידן אין גאס, קומטס אלע צאם, מען גייט צינדן הייליגע חנוכה לעכט, אין וועלכע מצב מען איז נאר, לאמיר זיך געבן א צינד אריין אין דעם. רבותי, איך האב געזען שטיין, פארוואס איז נר חנוכה מצוותו משתשקע החמה עד שתכלה רגל מן השוק? דער רבונו של עולם האט באשאפן אזא שיינע וועלט, און ס'איז דא א זון, און ס'איז דא צבא השמים און אלץ שיינט, ס'איז די פאר טעג פון חנוכה וואס דער אייבערשטער זאגט, איך וויל מיינע אידעלעך זאלן אנצינדן א קליין לעכטעלע ווען איך לעש אויס מיין זון, איך לעש אלעס אויס, איך וויל נאר האבן דיין לעכטעלע, דיין קליינע לעכטעלע וואס דו צינדסט אן, וואס קען שוין מיין קליינע לעכטעלע מיינען למטה מעשרה טפחים ביי א טיר, דער רבונו של עולם זאגט איך דארף יעצט גארנישט, מצותה משתשקע החמה, דער אייבערשטער אין די טעג קומט אראפ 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 צו אונז און ער זאגט קינדערלעך טייערע, איך בין געקומען א visit צו ענק, איך בין ענקער גאסט יעצט, צינדטס מיך אן דאס קליינע לעכטעלע, איך וויל האבן ענק, איך האב ריווח לעכטיגקייט, אבער איך וויל דאס האבן. און ס'שטייט אין ספר בינת ישראל האב איך געזען שטיין ברענגט ער דארטן אזוי פונעם הייליגן פון הייליגן טשארטיקובער, ס'דערציילט אז די הייליגע אפטער רב איז געקומען אמאל א איד ס'האט געליטן געפערליך אויף נעבעך אויף depression אויף מרה שחורה, זייער שטארק געליטן ממש ער האט זיך נישט געקענט ארויסזען פון דעם, האט ער אים געהייסן ער זאל זיך אוועק זעצן קעגן די חנוכה לעכט און plain אריין קוקן אין די חנוכה לעכט, דאס וועט אים העלפן ער זאל ארויסגיין פון זיין מרה שחורה. מורא'דיג זאגט ער plain שטיי און קוק אריין פאר א האלבע שעה אין די לעכט, קוק אין די לעכט, טו נישט גארנישט, לעש אויס דיין טעלעפאן, מאך דיין טעלעפאן אויף אויף לייג עס אין די זייט, קוק אריין אין די הייליגע לעכט, די פלעמעלעך זאלן דיר אריינגיין אין די אויגן. זאגט ער, דער איד נאכדעם וואס ער האט אריינגעקוקט אין די לעכט האט זיך געלייגט שלאפן, ער איז אויפגעשטאנען דעם נעקסטן טאג אינדערפרי מונטער און פריש כאילו לא היה, כאילו ער האט קיינמאל נישט געריטן אויף די מחלה פון מרה שחורה. נר איש וביתו, ווען א טאטע מאמע, א טאטע מאמע מיט די גאנצע משפחה נעמט זיך ארום די מנורה מען צינדט די לעכט, מען ווארט אויף אזויפיל רפואות און ישועות, אולי איז די זמן דעמאלטס וואס די רפואות קענען ארויסקוקן. חנוכה איז א צייט פון ניסים, אונז גלייבן אין די ניסים, ס'איז באוויסט די מעשה אז דזשארדזש וואשינגטאן ביי די מלחמה וואס ביי די independence מלחמה איז אמעריקע געווארן באפרייט, זיי האבן זיך געשלאגן מיט די ענגלענדער, האט ער גענומען חיזוק פון א חנוכה לעכטל, געזען א soldier אויפן פעלד צינדט א חנוכה לעכטל, און ער האט געזאגט דאס אונז האבן מיר געפייט פאר הונדערטער טויזנט יארן צוריק און די אייבערשטער האט אונז געהאלפן רבים מעט מעטים, אפילו א גוי האט עס פארשטאנען, עס געבט חיזוק, כל שכן וכל שכן פאר אונז דארף עס געבן חיזוק אז יעדער אין זיין מצב די אייבערשטער קען אין איין רגע לעכטיג מאכן. דער רבונו של עולם הערט אויס מיין תפילה. אונז האבן נישט קיין השגה ווי שטארק דער אייבערשטער דארף אונז, אונז האבן נישט קיין השגה צו דאנקען דער אייבערשטער, ווען אונז וואלט מיר געוואוסט, דער חכם הקדוש, דער זוהר הקדוש זאגט עס אויף פלאץ, ווען אידן זאלטן געוואוסט וואסערע אהבה דער אייבערשטער האט אונז ליב, וואלט ער אונז, ווען אונז וואלטן געוואוסט וואסערע אהבה דער אייבערשטער האט אונז ליב, וואלט מען אונז משוגע געווארן, וואלט מען געברומט ווי די חיה, ווי די לייבן, אהבה רבה אהבתנו ה' אלוקינו. עס קומט מצוות היום אין איין ווארט רבותי. אוי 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 אין איין ווארט. אז די בני יששכר זאגט אויף די חנוכה לעכט אין העדתי לך שלשה עדים נאמנים אשר הארת אור חנוכה מבחינת אור הגנוז ווען יעדע אידעלע גייט צינדן חנוכה לעכט ווערט דארטן נתגלה וואס? די אור הגנוז, פון וועמען ברענגט ער שלשה עדים נאמנים? דער ערשטער איז דער רוקח פון רבותינו הראשונים, דער צווייטער איז דער מהרל, און דער דריטער איז דער רבי ר' פנחס'ל קאריצער, אלע דריי זאגן אז ווען א איד צינדט חנוכה לעכט ווערט דארטן נתגלה די אור הגנוז. הנה העדתי לך שלשה עדים נאמנים אשר הארת אור חנוכה מבחינת אור הגנוז הלא המה, הרב עיר וקדיש בעל הרוקח זל, אשר דבריו מקובלים אליהו הנביא זכור לטוב זאגט די בני יששכר, איז ער משמע בחיים מדברי הרב הגאון מהרל מפראג ידוע שדבריו נאמרו ברוח הקודש והיה משתמש בספר יצירה והרב הקדוש אשר היה סמוך לדורותינו מפורסם ברוח קדשו הרב מורינו הרב ר' פנחס קאריצער. איר ווייסט די חידושי הרי"ם זאגט פארוואס מאכסטו נישט עשה ניסים ביי די לעכט? זאגט דער ראש פארוואס ביי די לעכט? כי הארת הניסים מתעוררת על ידי הנרות ווען דו צינדסט די לעכטעלעך דעמאלטס ווערט מתעורר די ניסים הייב אן צו קאכן דו געדענקסט די מהרש"א אבער די זוהר ט יא? נאט נאר לקדם מהר איז דאס אין ט? אלוקא דמאיר עניני, רבי מאיר האט געזאגט פאר יענעם ער זאל זאגן אלוקא דמאיר עניני, ווער ס'געדענקט דארט אין די גמרא ס'איז געווען גרויסע ניסים האט מען נישט געקענט הענגען, געווען ניסי ניסים, האט ער אים געזאגט זאגן אלהא דמאיר עניני, פון דעם איז געווען ניסים, גרויסע ניסים. גרויסע ניסים. ווייסט דאך עד היום די סגולה אלוקא דמאיר. פרעגט די מהרש"א וויאזוי האט ר' מאיר געזאגט אזא זאך אז זאגן אלוקא דמאיר, ער האט דאך געלעבט דעמאלטס, און ס'איז דאך ידוע אין הקדוש ברוך הוא מייחד שמו על החיים, און ווי אזוי האט ער געזאגט אלוקא דמאיר עניני? זאגט די מהרש"א צוויי תירוצים, אינעם צווייטן תירוץ זאגט ער אלוקא דמאיר האט ער נישט געמיינט זיך. נאר וואס האט ער געמיינט אלקא דמאיר דמאיר לנו במלכות יוון הקודמת בנס הנרות של חנוכה, ער זאגט דאס דערמאנען די ניסים פון דעם איז געווארן ניסים, דערמאן דמאיר לנו בנס הנרות של חנוכה פון דעם איז געווארן די ניסים, אינמיטן יאר זאגן אלקא דמאיר ענני דערמאן דמאיר בניסים, איך שטעל דיר פאר ווען דו גייסט לעבן חנוכה ביי number אכט שטייסטו דא לעבן די לעכט וואסערע ניסים קענסטו יעצט מעורר זיין, וואסערע ניסי ניסים קענסטו יעצט מעורר זיין, איז א וואונדער וואס ער האט געמאכט דא דער בחור מיט די אויגן דא, די בחור מיט די אויגן, אז דו זאלסט דארטן צוגיין מיטן פולן אמונה. הארת הניסים מתעוררת על ידי הנרות, אזוי שרייבט די ייטב לב, די ייטב לב זאגט שורש מצוות הדלקת נר חנוכה היא, איר הערט די לשון, שורש מצוות הדלקת נר חנוכה היא כדי לעורר ניסים ונפלאות גם עתה, וועגן יעצט מעורר זיין די זעלבע ניסים, יעצט! זאגט ער וזה עיקר תשמישם להיוושע בהם גם היום, היינט זאלסטו געהאלפן ווערן מיט דעם. שטעלט מען זיך אוועק לשפוך שיח ולא לב ולב איז די ערשטע זאך, איר ווייסט שטייט אין ראשונים שוין ספר זכירה איז א תלמיד פון רמבן, ספר זכירה א תלמיד פון רמבן, ער שרייבט שוין סגילה מעילו, סגילה מעילו לשמירה על כל השנה, וואס? שיאמר בחנוכה כל לילה אחר ההדלקה שבע פעמים בנועם יושב בסתר כך מצאתי כתוב. סגולה מעולה לשמירה על כל השנה. דארף זיין וויכטיג צו האבן. פון ספר זכירה שפרינגט שוין כך מצאתי כתוב. זאגן זי אמאל יושב בסתר. ברענגט ער זיין תחת בנימין אין די עס איז דא א ספר זכר דוד פון א קדמון. שרייבט ער דארט מצות נר חנוכה יכולו שתגן כמו שהיתה המנורה מגנת מן הפורעניות, די מנורה האט דאך מגין געווען פון פורעניות, די זעלבע זאך קען די נר חנוכה מגין זיין, ואילו מפני כן כתב רבינו אמתחת בנימין, ווער איז דאס געווען? רבינו בנימין ביינוש, תע"ו ארויסגעגעבן די אמתחת בנימין, שרייבט ער דארטן שמירה על כל השנה, כתב אריזל בחנוכה מצוה מן המובחר, להדיר אחר שמן זית דווקא להדליק הנרות בחנוכה ולא בשעה ובשאר שמנים, וסגולה גם כן בכל פעם שידליק בכל לילה שיאמר אחר כך למנצח ולאלקים יחנני ויברכני, בשיר של פגועים, שיושב בסתר, ואומרו ז' פעמים בכל לילה, מבטח שינוצל מכל מיני ליסטים ואויבים ומקטריגים בזו השנה. קאלט מיך אן א בחור, א עלטערע בחור אין א ישיבה, ער זאגט מיר ס'מיר געבן מורא'דיג חיזוק, איך האב נישט געהאט קיין צייט צו הערן, איך האב מיך גארנישט צוגעגרייט פאר חנוכה לעכט, איך האב נישט געהאט קיין צייט צו הערן די גאנצע די גאנצע מעשה, איך האב נאר פארשטאנען די ערשטע העלפט, איך האב פארשטאנען אז מען צינדט חנוכה לעכט צינדט מען נוקלער, מען צינדט חנוכה לעכט צינדט מען נוקלער, איך האב נישט געהערט, איך האב גוט פארשטאנען די נמשל, איך האב נישט געהאט צייט צו הערן די נמשל, איך האב זייער גוט פארשטאנען, איך האב נישט געוואלט זאגן, ער זאגט מיר איך האב געברענט מיט די חנוכה לעכט אזא שמחה מיט אזא ברען, און איינער פרעגט מיך וואס ברענסטו אזוי, וואס ברענסטו אזוי, זאגט ער איך ווייס נישט, איך ווייס נישט גארנישט, איך האב געהערט א ווארט, מען צינדט חנוכה לעכט צינדט מען נוקלער, דאס איז געזאגט געווארן אויף יעדע מצוה, בפרט מצות עשה שהזמן גרמא די הייליגע ימים טובים, דאס איז סאך שטערקער ווי נוקלער, דארף זיי העלפן, זאל מען זוכה זיין צו גלייבן אין די ניסים, זוכה זיין צו אלע השפעות טובות פון חנוכה.